nila na isuspindir ang Sa Pilipinas. taho kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines, kan mga barata, PNP Camarines Sur ma-deploy ng dakol na pulis sa mga matatawong lugar ngunya na Desyembre. Mekaniko arestado sa anti-illegal drug bypass operation kang Naga City Police Office. Lalaking nahulog sa salog hali sa tulay kang PNR sa Ragay Camarines Sur na kuana kasudmang hapon. Bulkan Taal, nagkaigwan ng phreatic eruption kasubagong aga. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Mas dakol na pulis sa mga matatawong lugar sa Camarines Sur. Iyan ang siniguro kan Camarines Sur Police Provincial Office ngunyan na mapasko. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Ang pagdakol kantawa na mapasiring sa mga malls, simbahan asin pampublikong pasyaran ngunya na December ang kabales sa pinapatutukan kang Camarines Sur Police Provincial Office. Sa iniluwas na direktiba ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director kan PNP Camarines Sur, para sa mga Chief of Police na mas dakol na pulis ang mahihiling sa mga matatawong lugar, alagad kaipuhal man giraray may mawalat na nagbabantay sa mga istasyon. Ang ating butihing Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olalia Jr. ay nagbigay ng direktiba sa ating mga kapulisan, lalo na sa ating mga Chief of Police na ngayong Kapaskuhan, lalo na ngayong nalalapit na Christmas season, may maraming Christmas activities. So like mga parties, tapos yung mga gift giving din, lalo na natatapos pa lang yung bagyo. So ang direktiba ng ating Provincial Director is to maximize the number of policemen na nasa labas. So ipapatupad ng ating mga kapulisan, ng ating mga Chief of Police, yung tinatawag nating 90-10 or 90% nasa labas ng kalsada o nasa doon sa mga lugar na merong tinatawag nating pagtitipon ng mga tao or tinatawag ng mass convergence. May mga pagtitipon ng mga tao, kailangan maraming pulis para mas-secure na sila ay masiguro na sila ay secured at safe sa kanilang ginagawa doon. Idinagdag pa ni Police Captain Alteza na naglalaom sinda na mabawasan ang kaso kang road crash as in crime incidents ngunya na paabuto na Christmas rush. Kung kaya pinapagiramduman maninda ang publiko na magdoble ingat as in bantayan ang sa mga importanteng mga gamit. Sisiguraduhan maninda na nakabantay ang mga kapulisan sa mga lugar na dakol ang tao para mahagaran tulos ni tabang kung kinakaipuhan. Paalala lang po sa ating mga mamamayan na sabi nga ni dapat maging alerto kita. Lalo na sa araw kaining mga sitwasyon na kumbaga dakol ang mga nagti-take advantage dahilan sa sinasabing mga Christmas rush. So ibang mga nagbabakal ang tuyo nila minsan makabarato. Pero may iba naman na tinitake yung opportunity para kuhaon man sa mga kwarta kang mga nagbabakal. Lalo na yung mga nag-uukay-ukay, di ba? So minsan naman na nasasalisi ang mga wallets nila. Tsaka itong mga namamakal na sigyang pili diyan sa mga sa merkado publiko. Namimili sila ng mga maray na klase ng mga mga prutas, gulay, arog ito, mga meritatas o mga pang-ricado, minsan nalilingaw sinda na ang bag ninda nasa likod. Dapat nasa labas, sa harap. Kung may mga backpacks po, ining mga estudyante, dapat nasa harap din po. So para maiwasan ta po ang pagiging biktima ng mga salisi, ng mga theft, mga laslas, bag. Para sa One Media TV48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang Bareta, Mayo pang ipinaluwas na direktiba si Camarines Sur Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. kung sususpenderon kaini ang Christmas as in New Year's break kan kapulisan sa Camarines Sur. Susugi Police Captain LJ Alteza, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, kaipuhan ang presensya kan kapulisan sa mga matatawong lugar, alagad kaipuhan man maging alerto ang publiko. O obserbaran man subot ninda ang sitwasyon na ngunya na Disyembre na iyo ang pagbabasehan kan sa indang deployment.
Sa ngayon wala pa naman po ng official na pronouncement ng ating provincial director kung wala na talagang Christmas and New Year's break. Kasi naman po talagang sa ganitong panahon, kailangan isaalang-ala natin yung ano ba ang kailangan ng mga tao ngayon na nasa break o ba nasa bakasyon din po ba ang kapulisan o mas kailangan ng tao ngayon na nakikita ang mga kapulisan at nasa labas, ano po. So depende po sa situation natin, sa crime situation natin, depende po sa pangangailangan ng publiko. So, nakadepende po ang mga yan sa ating provincial director considering yung peace and order natin and syempre pag-maintain ng mga peace and order. Kasi kung tumataas yung crime, hindi pwedeng mag-relax yung police. Kailangan maging aktibo ang kapulisan. Padagos pa sa mga bareta bilang kan mga kooperatiba sa Bicol nagdakol sabi kan Cooperative Development Authority. Pagtauning tabang sa mga kooperatiba nagpapadagos. Aramon taban ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. 167 na bagong rehistradong kooperatiba sa Bicol Region ang nairehistro kan Cooperative Development Authority ngunya na taong 2024. Mas salangkaw ini kumpara sa mga nakaaging taon. Sa ngunyan, may kabilugan na 1,839 na kooperatiba ang kapot ng CDA. Pinakadakol digdi ang mga kooperatibang nakasentro sa agrikultura sa pinagibong kapihan sa bagong Pilipinas. Pinagsimbag ni Regional Director Attorney Emilio Escueta kang Cooperative Development Authority ang manungod sa estado kang kooperatiba sa Bicol Region. Susog kay Attorney Escueta, may tabang man sidang pinagtao orog nangunya na sunod-sunod sinamate ang bagyo, lalo na sa probinsya kang Camarines Sur asin Catanduanes. Meron po tayo kasing regulatory function. Meron din tayong developmental. So yung developmental is more on capacitating them to recover from any toward calamities, etc. Talagang wala naman kami binibigay talagang pera for them. Pero meron tayong mga batas, meron tayong mga polisiya na ang ginawa po ng CDA, nirelax natin yun. Halimbawa po yung Community Development Fund. Ang mga kooperatiba po ay autonomous and independent organization. So as much as possible, sila talaga ang gumagawa ng paraan kung paano sila magkakaroon ng magandang operations. Nirelax po natin yung batas, pinabayaan, hindi pinabayaan. Inalaw po natin silang gamitin yung kanilang Community Development Fund para matulungan yung mga apektadong members po ng co-ops. Kasumpay man kaini, magayon man ngunyan ang ipinapahiling na performance ka mga kooperatiba. Kung kaya nagdadakol daman ang nagbabali asin nakikisumaro halis sa mga probinsya kan rehiyon. Apwera kang magayon na pagpalakaw, may nagkapera man na kooperatiba ang daiman nag-aasenso. Ninhuli sa tadai pasinda preparado. Susog kay Attorney Escueta, kaipuhan maaraman muna ninda kung paano pinagpapalakaw ang sarong kooperatiba, kung ano ang benepisyo para magkaigwan ng positibong resulta sa mga miyembros kaini. Hindi ready. Nag-organize ng co-op, hindi sila ready. Walang experience sa pag-business, sa pag-manage ng isang co-op. Kaya 1, 2, 3 years, nawawalan sila ng interest, nawawalan sila ng operations. Kasi meron din tayong co-ops na may mindset na wala naman kami operation, bakit kami magsasubmit ng reports? Which is supposedly dapat hindi ganun. Kahit whether or not, may operation, wala, you have to submit reports. Padagos man ang sa ida pag-monitor sa mga kooperatibang nasa irarom kan sa idang ahensya, asin pinag-aadalan kung ano ang pwedeng gibuhon para mas mag-asenso asin makatabang sa publiko. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, lampas 1,000 na micro, small and medium enterprise sa Camarines Sur ang nag-apply sa loan na pinagtatao ngunyan kang Department of Trade and Industry matapos ang sunod-sunod na kalamidad na nag-agi sa probinsya. Inaapod ining Enterprise Rehabilitation of Finance kung saan mapapasubli ning abot 300,000 pesos ang mga saradit na negosyante asin pwedeng magbayad sa laog nin tulong taon.
Susog ki DTI Provincial Director J. Ablad, dakulang tabang naman ini sa mga saradit na negosyante, urog natang madali man lang ang requirements na pinaghahagan. Online man ang application na mas lalong madali para sa mga nangangaipuhan ng dagdag kapital sa saindang negosyo. So under this loan program, ang maximum na pwedeng itaong loan for the MSMEs is 300,000 pesos. And then pig-simplify ang requirements kasi they only need to present mayor's permit for the last 2023 and 2024. And then, kung mayong business permit or mayor's permit, kaipon lang either barangay clearance. Or kung halimbawang nabaha, na distroso sa mga dokumento, pwede silang magpa-certify sa BPLO or Business Permits and Licensing Officer or pwede man sa kapitan. Pero may big difference sa pwedeng ma-loan. In case na barangay level lang ang dokumento ninda, 100,000 lang. Pero kung mayor's permit, pwede ang maximum na 300, pwede ninda yan ma-avail. Sa iba pang bareta, kahagadan kan gobyerno nagibuhong simple ang pagselebrar kan Pasko, huli kan epekto kan nakaaging mga bagyo. May nagpabor, may nagkontra. Aramon tang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Huli kan sunod-sunod na destrosong namatayan kang nasyon, may pabor asin da ipabor sa ipinilawas na memorandum kan Palasyo Malacañang pag-abot sa pagselebrar kan tipid na Christmas party. Saro si Ruben Paul Madridano kan General Services Office kan Naga na namumundo nin huli taan Pasko, panahoning kaugmahan, alagad na iintindihan niya man ang sitwasyong naagihan kang nasyon. To be honest, medyo sad din na dapat ang Christmas is time for joy and happiness. Dahil yan medyo dakol si calamities this year and medyo si resources din siguro kang national government running fin na din. So medyo yan din medyo naging practical din si Sindar. Para kay Mr. Roderick Reporsado, ang head kan Metro Naga Peso ang Kapaskuhan, simbolonin pagtatarabangan. Day dapat parming magkarbo ang pagselebranin mga Christmas party, plano kan Metro Naga Peso nagibong mas simple ang magiging selebrasyon ngunya na Kapaskuhan. Tama yan. Ako ang pinaka-reaction ko kaya hindi man talaga dapat maging magarbo ang mga araw kayan, lalo pag itiripon. Dahil ako nagtutubod ako, ang Christmas, mas magiging makahulugan ng celebration kung kayan. Kung natatabangan ta, itong mas nangangaipo. Iyan ang spirit kang Christmas. Para man kay Dr. Magno Conag Jr., ang President kan City College of Naga, daiman magarbo ang selebrasyon ninda pag-abot sa mga Christmas party. Ninhuli, taan kada salo sa inda, may kanya-kanyang dara ning kakanon. Kami masyado nag-celebrate ng Christmas na araw kayan kabungga. Kami kanya-kanya kami dara. Ang ginigibo ko lang sa opisina, you bring your own baon, we eat together. And then may program kita, happy-happy. Nabugta ko ng video-jockey. Gawa ko video-jockey sa harong, dinadara ko yan. Karantahan kami. And then exchange gift. Simple lang. Sa ngunyan, may kanya-kanyang pakulo ang manlailain na ahensya kan gobyerno pag-abot sa pagselebrar kan Christmas party. Ang Kapaskuhan, simbolo nin pagtatarabangan asin kaugmahan. Maging simple o magarbo man ang pagselebrar, ang importante, maugmang nag-iribahan. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa pagbabalikan news break, lalaking nahulog sa salog hali sa tulay kan PNR sa Ragay Camarines Sur, nakuana. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagdas. tahod ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha nung binabot pa sa lampag pinamagit. Siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pahok ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kang Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga recipient kan walang gutom program nagpasalamat sa tabang na naresibe hali sa programa kan gobyerno. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Alas 8 pa lang ning aga nakapila na si Nanay Lani Abraham sa second floor kan People's Mall para resibihon ang tabang kan gobyerno nasyonal sa paagi kan Department of Social Welfare and Development sa iraram kan programang walang gutom. Dakulaon ang kaugmahang namatean ni Nanay Lani ninhulit na nakabali siya sa programa kan gobyerno ang inaapod na walang gutom program. Maugma ta napili nindaman akong makabali sa walang gutom. Dako lang tabang na bagayan sa arat sa kong nagtitios. Magma. Daiman subuot akalaon ni Tatay Arnaldo de Jesus na saro siya sa makakaiba sa programang walang gutom. Ini ang pinakaenot ni Tatay Arnaldo na makakaresibi nin pagkakanhali sa gobyerno nasyonal. Nakaiba man lang kami. Primero minagplangon niya nito. Salamat, maugma ka. Dahil man inaasahan na makakalaw kami sa araw kayo. Kaya dako lang salamat ni Mandayo. Na nakaiba kami sa araw kayo. Masalamat mo na marami. Huli kaini, labi-labi ang pasasalamat na ipinapaabot ni Nanay Lani Abraham asin Tatay Arnaldo de Jesus sa gobyerno sa programang itinao sa mga arugin ng kapos sa buhay. Nagpapasalamat man ako sa gobyerno ta. Igosindang programang araw kaini sa mga nagtiperyos. Ang kada sarong beneficiary kan programang walang gutom makakaresibinin manlain-lain na pagkakan sa kantidad na 3,000 pesos. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nag-aandam na ang Comelec Naga para sa gigibo nindang paglibot sa 27 barangay kan syudad ning Naga para itukdo kung paano gamiton ang automated counting machine ngunya na nagraranina ang 2025 midterm election. Susog ki Attorney Mike Julia, magiging katuwang ninda sa automated counting machine roadshow ang mga opisyal kan barangay. Ngunyan mga succeeding days, matandak naman po kitang ACM roadshow, demo po kita ng ACM, barabarangay naman po kami. Ma-schedule kami, maski sa mga ibang Comelec offices, pagkatapos po kang initial presentation ninda, malibot naman po sa barangay para po sa mga barangay officials naman, tapos mga sendang constituents, senda naman po ma-familiarize, siyempre ma-voters education muna kita, then pagkatapos po kayan introduce ta ang machine,
Then syempre tukduan ta po sinda itong tama po na pag shade naman sa tuyang mga balota para po bilangon ang boto. Sa police report, yaon ngunyan sa Police Station No. 4, Canaga City Police Office ang 24 anyos na mekaniko na si alias Cedric, residente kan Barangay Carolina, Syudad Dinaga, matapos maaresto sa anti-illegal drug buy-bust operation kasubagong amay na pagkaaga. Sarong sa Shenin subuot shabu, ang nabakal sa sospek asin anom na subuot plastic sachet nin illegal na droga na recover kan gibuhon ang body search. Dinaramo na sa ospital ang sospek bago pinagkustudiya kan na Police Station No. 4, Canaga City Police Office. Sa iba pang police report, mayo na ning buhay kan madiskubre ang 39 anyos na si Jeremy Moldez, residente kan Upper Binahan, Ragay, Camarines Sur, na nahulog sa salog hali sa tulay kan Philippine National Railway sa nasabing barangay. Hapon kang nakaliis na Sabado. Susog sa report kan Ragay PNP, nasa impluensya subuot nin arak ang biktima asin mga kaibahan kaini mientras na nagbabalyo sa tulay kan PNR. Nahulog subuot si jacket kan biktima sa riles asin napahalnas kan purbaran na puruton ang jacket. Nakatama man ang payo kaini sa matagas na bagay bago nahulog sa salog. Nagtarabang man ang MDRRMO Ragay, BFP, PNP, mga volunteers asin mga opisyalis kan Barangay Binahan Upper asin Binahan Proper sa paghanap sa biktima. Padagos pa sa mga bareta, 965 naman lain-lain na klase nin badil na narecover asin nakumpiskar kan PNP Bicol. Ang pinagpresentar ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon ki Bicol Comelec Regional Director Attorney Maria Juana Valesa. Kasuudma sa Kampo General Simeon Ola sa syudad kan Legazpi. Ang pagkakakumpiskar kanasabing mga armas ang parte kan kampanya kan PNP Bicol kontra loose firearms. Asin sa mga personang imbuelto digdi na sa indamang naaresto. Ang lakdang na inikan PNP ang parte kan sa indang pagpapasiguro na magiging matuninong ang paabuto na eleksyon sa masunod na taon asin maging salbado ang komunidad sa gabos na panahon. Padagos pa sa mga bareta, ginibukan subanggi ang ceremonial lighting of trees and lanterns sa laog kan Camp Colonel Juan Q. Miranda kan Camarines Sur Police Provincial Office na pinanginotan ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Kaiba ng iba pang opisyal kan PNP Camarines Sur. Sa mensahe ni Police Colonel Olalia, pinagkumparar kaini ang pagpailaw sa kampo na paglaom sa tahaw kan kadikluman. Ini matapos ang sunod-sunod na kalamidad na nag-agi sa rehiyon. Nakisumaro man sa aktibidad kan subanggi ang mga miyembros kan Camarines Sur Police Provincial Office Press Corps. The lights illuminate the camp, present the enduring spirit of Christmas. Nararamdaman niyo ba? They are reminders that even in the darkest of times, there's always light. Gaano man daw kahaba ang tunnel sa dulo, may katapusan o di kaya may liwanag. Just a couple of weeks ago, our resilience was tested with the onslaught of Tropical Christine, which was shortly followed by a devastation of Typhoon Pipito. Our spirits were shaken. Natanyog ba? Yes, sir. Yes, sir. Our spirits were shaken. However, we remain united and help to uplift one another. The Christmas season is time to reflect on how we can strengthen our bonds with the people around us and provide not only safety, but also a sense of hope and trust. Sa iba pang bareta, aktwal na nakuanan in CCTV footage hali sa Operation Center kan Talisay, Batangas, ang phreatic eruption kan Bulkan Taal kasubagong amay na pagkaaga. Uminabot sa 1 kilometro ang langkaw kan abon na ibinuga kaini. Tulos man inabisuhan kan mga otoridad an mga residentes na maging alerto asin sunodon an mga abiso kan mga lokal na gobyerno.
Mga tugang 22 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo, Canaga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingon, follow ang samayang official Facebook fan page, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas. tao ka mga issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, nung hinabot pa sa lampas na Dahil siya naanas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga, Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatiran ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may siya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation.